ขึ้นบรรจุ โอ้ ปีติเต็มใจ ใส่พระเจ้าแก้ว พระเจ้าแสง พระเจ้าอัญมณีแปงก้า ใส่พระเครื่อง พระผง พระปิม พระเก่า ใส่ในเครื่อง เรียกว่าใจธาตุ ใส่ใจธาตุแล้วได้กางกั้นฉัตร วันนี้เรียกว่าฉัตรมงคลสุวรรณฉัตร เหมือนจื้อท่านพระครูสมุห์ว่าวรฉัตร ครูบาวัดปากเหมือง ดังนั้นวรฉัตรแปลว่าฉัตรอันกางกั้น เครื่องกางกั้นอันประเสริฐ คือพระครูสมุห์วรฉัตร เปิ้นกางฉัตรเป็นแก้วสารพัดนึก กางกั้นเหนือพระธาตุเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นหน่อเนื้อสักยะ เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เรียกว่าพระราชโอรสในพระเจ้าสุทโธทนะ พระนางสิริมหามายา กรุงกบิลพัสดุ์ประเทศอินเดีย กางฉัตรแล้ว มะแลงนี้เปิ้นจะตานธาตุ แล้วก็จะสมโภชธาตุไปตลอด เขียนไว้ในจารึกว่าจะเสกธาตุคืนฮุ่งเต้าแจ้งเนิด ดังนั้นศรัทธาวัดต้นสาม ศรัทธาบ้านเฮาสายนอก ต้นสามบ้านสายนอก บ้านต้นสาม บ้านพญาใกล้เคียง บ้านเฮานี่เป็นศรัทธาวัดต้นสาม ปากันมาเกิดกินเกิดตานกันหลายบ้าน เป็นศรัทธาวัดเฮา โอกาสอย่างอี้หาได้ยาก หน้าบุญต้นสาม ได้กินได้ตานในบารมีครูบา ครูบามาสร้างธาตุหลั่งน้ำหยาดให้เป็นตามที่ต้นสาม วัดมีเป็นร้อยเป็นพัน มีอย่างกู้แห่งแก่งตี้ ครูบาเจ้ามาเลือกเอาต้นสาม เป็นว่าบุญบ้านเฮาที่สุด ครูบาจะเลือกไหนก็ได้ สิบสองปันนา ตะโก้ง หงสา เจียงตุง เขมราฐ เมืองแป้ เมืองน่าน พะเยา เจียงฮาย ครูบาสร้างก็ได้หมด สำเร็จ แต่ครูบาเลือกต้นสาม ดังนั้นศรัทธาให้ภูมิใจเด้อ ว่าหน้าบุญเกิดกับวัด เนื้อนาบุญเกิดกับวัด กู้แห่งแก่งตี้ ครูบาบ่ไป ครูบาเลือกต้นสาม ดังนั้นขอให้ศรัทธาจ้วยกันแต๊ๆ ก็เดี๋ยวรอสถานที่สัก 3 นาที มันจะได้เข้าที่เข้าทาง จะได้ว่าฝนตก ครูบาพลิกไปปากเหมืองฝนก็บ่ตก ฝนเวียงก็บ่ตก ตกสันทรายดอยสะเก็ด จะได้ว่าอันโบราณเปิ้นมีประเพณีมาแต่ไทย ประเพณีหยัง ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ นี่บ่ตึงมีดอก ตั้งนี้ต่อไปต้นสามจะได้สรงน้ำพระธาตุ ฝนมันตก ตี้อื่นบ่ตก ตกก็สันทรายดอยสะเก็ด เป็นเมืองเนี่ย เมืองพระธาตุอยู่นี่ ดังนั้นเปิ้นอาบสรงพระธาตุ แต่เจ้าครูบาเอาน้ำมนต์ตักอาบสรงพระธาตุ ตั้งนี้ต่อไปต้นสามมีธาตุแล้ว วัดเฮามีน้ำบ่อติ๊บ มีน้ำบ่อยา ปีไหนคือปากันตักน้ำบ่ออาบองค์สรงพระธาตุเตื้อนึ่งเด้อ บ้านจะจุ่มเมืองจะเย็น อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กับวัดกับวาจุ่มเนื้อเย็นใจ ดังนั้นปีใหม่พญาวันเตื้อนึ่ง สอง ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเตื้อนึ่ง ปากันตักน้ำบ่อติ๊บน้ำบ่อยา สรงธาตุดวงนี้เด้อ บ้านจะจุ่มจะเย็นจะหมดจะใส ดังนั้นเทวดาเปิ้นสรงทั้งแล้ว เวียงบ่ตก สารภีบ่ตก แม่ริมแม่แตงบ่มี นี่ก็สันทรายดอยสะเก็ด เปิ้นอาบธาตุดวงนี้หื้อละ เทวดาสรงแล้ว เปิ้นกางฉัตรใส่ใจ เปิ้นก็ลวดสรงธาตุไปในลำดับในสมัยก่อน แต่เจ้าเขาก็สรงไปละ เทวดาเลยมาอาบองค์สรงสนาม คือพระธาตุพระสิงห์จำลอง แม่อำพันธ์ คำพันธ์ อนุสรณ์มงคล 72 ปี เป็นอายุมงคลสุขภาพดีแข็งแรง ดังนั้นแห่งกรรมตอนนี้คุณพ่อศักดิ์สุวรรณ 74 นับไปแห่ง 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 9 ปีจะได้สร้างให้คุณพ่อศักดิ์สุวรรณแห่งดวงหนึ่ง 84 นะพ่อเด้อ สัญญากันไว้ละ เปิ้งเสือ ปีครูบาเจ้าศรีวิชัย เมืองแป้จะแปลงพระธาตุจ่อแฮไว้ไหนพุทธเด้อ ปีจ่อแฮ ปีเสือ ปีเดียวถึงครูบาเจ้าศรีวิชัย แม่อำพันธ์ เปิ้งนาค ฝนตกแล้วครับ เป็นหยัง คนมีตานนี่ฝนตก พญาจกตานแดดมันฮ้อน ป้อศักดิ์สุวรรณกับแม่อำพันธ์ก็เป็นเศรษฐี เปิ้นดูด้านกินดูด้านตาน เทวดาหลั่งน้ำฟ้าสายฝนลงมา อาบองค์สงฆ์สนานติ๊กๆ เป็นหยัง ตกไหนตกไป เปิ้นว่าเปียกได้ถ้าไม่เสียนะครับเด้อ เอาละเนาะ นิมนต์ท่านพระครูสมุห์วรชัด สุจิตโต พระครูบาวัดป่าเหมือง จุดธูปเทียนชุดกลาง ณ บัดนี้ เกล้านิมนต์ครับ จะได้ปูจาพระเจติยธาตุ เทวดาขอยั้งไว้ชั่วโมง ยั้งก่อน เทวดายั้งน้ำฟ้าสายฝนไว้ 1 ชั่วโมง เพื่อเปิ้นตากเทียนขึ้นก่อน ดอกเตอร์อิทธิกรมาแล้ว อ้าว ศรัทธาประนมมือ พระครูบาเจ้าปูจาเทียนบนสัตตปริธรรม เป็นมังคละกับบ้านกับเมืองรุ่งเรืองวัฒนา บัดนี้จะได้กินตานหยาดน้ำ หลั่งน้ำหยาดตานพระธาตุ ดังพระเจ้าอโศกมหาราช สร้างธาตุ 84,000 ดวง ปูจาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นปฐมฤกษ์เบิกจยมงคล เบิกมหามงคล อุดมมงคลอันผาเสริฐ เพื่อมังคละได้เกิดกับบ้านกับเมือง เพื่อได้รุ่งเรืองวัฒนา ได้อยู่ดีทีฆาเที่ยงเต๊า ตึงพระสังฆเจ้าสามเณรและศรัทธา ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ค้ำศาสนา ก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไปในกาลบัดนี้ บัดนี้พระครูสมุห์วรชัด สุจิตโต ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้ว บนสัตตบริภัณฑ์และธูปเทียนชุดกลางนะครับเด้อ เสียดาย และจากนั้นจะได้จุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มกลาง ด้านบนหลังช้าง ขอเรียนเชิญท่านดอกเตอร์อิทธิกร ศรีจันทร์บาน บริษัทสถานีไซเคิลวงศ์พาณิชย์สุวรรณภูมิ และบริษัทเวฟมายเดลิเวอรี่จำกัด ท่านดอกเตอร์อิทธิกรอธิษฐานจุดเล่มกลางด้านบน วันนี้ท่านพระครูกัลยาณธรรมนิมิต ครูบาหลวงเสาคำ วัดหลวงศรีเตี้ย จะได้เป็นพระภาวนาจารย์รูปหนึ่งที่ครูบาหลวงนั่งเลยนะครับ พระครูรัตนวรรณสาธรเมตตานั่งเทียบอาสน์ วันนี้ท่านดอกเตอร์อิทธิกร ศรีจันทร์บาน จุดเทียนพระพุทธวิปัสสี ปูจาพระเจ้าวิปัสสี ณ กาลบัดนี้ เป็นมังคละเน้อ ต่อจากนั้นจะเทียนมงคลซ้าย เทียนมงคลขวา ดอกเตอร์อิทธิกรลวดจุดเทียนธาตุทั้งสี่ ปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโจธาตุไฟ วาโยธาตุลม ดินน้ำลมไฟสี่เล่ม จุดขึ้นสว่างไสว เป็นธาตุทั้งสี่ ปูจาพระธาตุเจ้าดวงงามนะครับเน้อ วันนี้จุดสักการะปูจาเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนั้นจะได้จุดเทียนมงคลซ้ายขวา ขอเรียนเชิญคุณพ่อศักดิ์สุวรรณและคุณแม่อำพันธ์ คำพันธ์ ได้น้อมจุดเทียนมงคลซ้ายและมงคลขวา ซ้ายมือแห่งพวกเราทั้งหลายเป็นขวาพระหัตถ์แห่งพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขวามือแห่งเราทั้งหลายเป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่ไหว้ที่สาสักการะปูจายังคนและเทวดาในกาลบัดนี้นะครับเน้อ และบัดนี้กะเดียวคุณพ่อศักดิ์สุวรรณกับแม่อำพันธ์ ปูจาเทวดาจตุรทิศตั้งไว้สี่แจ่งธาตุ จะได้ปูจาสักการะพระธาตุเจ้าดวงนี้เป็นเจดีย์ช้างล้อม จำลองจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์กล่าวประวัติว่าพระธาตุพระสิงห์กับพระพุทธสิหิงค์เป็นอันเดียวกันเน้อ เวลาเปิ้งนาคคือไปไหว้ตึงพระสิงห์ คือไหว้ตึงพระธาตุพระสิงห์จะเป็นมังคละ สล่า เมืองลังกา ในสมัยก่อนตามตำนานก๋านสร้างพระสิงห์ว่าไว้ ว่าอันว่าพญานาคราช ได้แผลงแปลงก๋ายเป๋นรูปพระพุทธเจ้าอันองอาจ หื้อสล่าปั้นแต่งแป๋งยังสารูปเจ้าปิมปา สล่าแต่เมืองลังกา และอาราธนาพระสิงห์มาไว้ตี้วัดลีเชียงทัก ก็คือวัดพระสิงห์ปัจจุบัน ดังนั้นจึงถือได้ว่าสำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ถวายการต้อนรับท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 เจ้าอาวาสวัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเชียงใหม่ ได้นั่งปรกอีกรูปหนึ่งนะครับ สงฆ์ตี้ขันตั้งเกล้านิมนต์ท่านอาจารย์ พระครูใบฎีกาธราดล จันทปัญโญ เจ้าอาวาสวัดมะขาม ท่านพระครูชัยวัฒน์สุนทร วัดอัมพวันสันต้นม่วงใต้ และพระครูสังฆภารวิมล เจ้าอาวาสวัดบ้านมอญต้นโพธิ์แฝด สามรูปนิมนต์นำสูตรมนต์ต๋ามกั๋นนะครับ ขอเมตต๋ากั๋นครับ นิมนต์ครับ จะได้งดงามต๋ามแบบเบ้า วัดมะขาม วัดอัมพวันสันต้นม่วงใต้ วัดบ้านมอญต้นโพธิ์แฝด นิมนต์เป๋นต้นเสียง ขอเมตต๋ากั๋นครับผม นิมนต์ครับ คุณพ่อศักดิ์สุวรรณ กับคุณแม่อำพันธ์ คำพันธ์ คุณโยมบิดา คุณโยมมารดา ได้หื้อเกียรติอธิษฐาน จุดเทียนมงคล จากนั้นเราจะจุดเทียนตี้ขันสาครน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เจิญคุณพ่อกับคุณแม่ นวดต๋ามเทียนน้ำมนต์และเกณฑ์บาตรน้ำมนต์ เล่มที่ 1 จะปู๋จาตี้ต้านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 วัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเจียงใหม่ เล่มที่ 2 ตี้หลวงพ่อต้านพระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์ ครูบาหลวงเสาคำ วัดหลวงศรีเตี้ย เจ้าคณะตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง ครูบาเจ้าเสาคำเมตต๋า และท่านพระครูรัตนวรรณสาธร ครูบาเจ้าไกรลาศรัตนมโน พุทธสถานอุโบสถดอนตอง เวียงเวฬุคามป่าซาง จุดขึ้นให้สว่างไสวนะครับเน้อ วันนี้เป๋นวันคล้ายวันเกิด เป๋นวันอันผาเสริฐได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เจ๊ามาหาบ่าย เป๋นมังคละวุฒิ ดังนั้นทุกอย่างทุกประการก็เรียบร้อย พ่อศักดิ์สุวรรณต๋ามเตียนหน้าต้านพระครูอุทัยธรรมานุการ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดศรีไซมูลหนองไคร้เทวดาอีกรูปหนึ่งนะครับ จากนั้นพ่อศักดิ์สุวรรณเกณฑ์ขันตั้งหลวง ถวายต้านพระครูอุทัยธรรมานุการแหมขันหนึ่ง หลวงพ่อจะได้ขึ้นขันตั้ง อาม่าทำบุญกับอาม่าจะเข็นเข้ามาไม่ได้ เอาอาม่าเข้ามาไม่ได้เหรอ ไหวก่อน รอมีบุญอยู่นะ กำลังมองหาอยู่ บัดนี้ คุณพ่อกับคุณแม่ ผู้บังเกิดเกล้า ของสาธุเจ้าพระครูบาวัดปากเหมือง เมตตาจุดเตียนมงคลเล่มต่างๆ ตั้งไว้หน้าพระธาตุเจ้าองค์งาม เตียนขันสาครเป๋นมังคละ ได้เกณฑ์ขันตั้งเป๋นที่เรียบร้อย ธูปเทียนดอกไม้เป๋นเครื่องสักการะ ขอบูชาต่อพระพุทธรูปเจ้าปิมปา ในวิหารต้นสามสันทรายดอยสะเก็ด ในอุโบสถและพระธาตุเจ้าพระสิงห์จำลอง ขอเป๋นอามิสปูจาต่อพระรัตนตรัย นบกราบพระสาธุชน กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ร่วมกั๋นไหว้พระรับศีลเหียก่อน แล้วครูบาเจ้าจะได้โอกาสปู๋จาสักการะหยาดน้ำไหว้ตามพระธาตุเจ้าดวงงามต่อไปนะครับ ทวดา แล้วเฮาก็ลวดไหว้พระ แล้วจะลวดสูตรมนต์ตันเลยนะครับ จะได้ลวดเดียวเลย จะได้งดงามครับ ขอน้อมกราบไหว้วันตา ไหว้สาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ทุกองค์ พระสัทธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระมหาชินธาตุเจ้าเจดีย์ พระสรีมหาโพธิ์ พระปิดตามารดา พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ขอน้อมถวายความเคารพ หลวงพ่อท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี วัดกู่เต้า เวียงเชียงใหม่ หลวงพ่อพระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อครูบาเสาคำ วัดหลวงสลีเตี้ย เมืองละปูน ท่านพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูล และพระมหาเถรานุเถระเจ้าทุกตนทุกองค์ ขอเจริญพรคณะศรัทธา พ่อออกแม่ออก ตลอดไปถึงคณะศรัทธาวัดต้นสาง วัดปากเหมือง และวัดดอนน้อย คณะศรัทธานานาทิศะ ที่ได้มากระทำบำเพ็ญยังกองบุญกองกุศล ในค่ำคืนวันนี้ จะได้ขอโอกาสพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ จะได้ป่าวเทพบุตรเทวดา จะได้โยงขันหลวงพุทธาภิเษก ที่ได้เป็นสิริมงคลในโอกาสที่ตนตัวเก้ากับผม ได้มาสร้างบารมีธรรม สร้างพระธาตุเจ้า เป็นพระธาตุเจ้าจำลองวัดพระสิงห์ ประดิษฐานไว้ยัง ณ วัดต้นสาง ที่นี่ มีหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร ได้อำนวยความสะดวก ตลอดไปถึงได้หื้อคำปรึกษาแนะนำ ในการก่อสร้างพระเจดียธาตุเจ้าในวันนี้ บุญกุศลทั้งหลายที่ได้เกิดจากการสร้างพระเจดียธาตุเจ้า ก็ขอน้อมถวายเป็นพุทธปูจา ธรรมปูจา สังฆปูจา ขอน้อมถวายปูจาแด่พระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ ที่ได้โปรดเมตตามาเป็นสงฆ์พิธีในค่ำคืนวันนี้ ขอถวายปูจาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์คุณเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกองค์ ณ โอกาสต่อจากบัดนี้ จะขอโอกาสเวลาแก่พระมหาเถรานุเถระ จะกระทำพิธีมังคลกรรม ให้ได้เป็นที่แล้วอกแล้วใจ ให้ได้เป็นสิริมงคล ณ โอกาสต่อจากบัดนี้ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummaṭṭhādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā indo ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. ບຸດໂທ ເທວະ ສັງຄະໂຍ ຟັງລາ ຝູງໝູ່ເທວະບຸດເທວະດາ ມວນໝູ່ອັນຕັ້ງຖ້ອຍຢູ່ຄູ່ວິມານ ສຸນະນະຕຸ ຈົ່ງຟັງສຽງສານຜູ້ຂ້າ ທັງເທວະບຸດເທວະດາເຈົ້າ ຕົນອາລັກສາຍັງ ກາຍະຂັນທະສັນດານ ຕົນຕົວ ສະມະນະສັດທາ ແລະມູລະສັດທາ ຈຸຜູ້ເທວະບຸດເທວະດາເຈົ້າ ຕົນອາລັກສາຍັງ ເກຫັງ ເຫຍົ້າເຮືອນ ອັນຮັກສາຍັງແມ່ນ້ຳ ແລະຝາຍເມືອງ ທັງອາຮັກ ແລະເຈນເມືອງ ທຸກດ່ານດາວ ທັງເທວະບຸດເທວະດາເຈົ້າ ຕົນອາລັກສາຍັງ ສາສະໜາພະສັພພັນຍູ ພະພຸດທະເຈົ້າ ເທວະບຸດເທວະດາເຈົ້າ ຕົນອາລັກສາຍັງພຸດທະບິມບາ ສາຮູບເຈົ້າອົງເກົ່າອົງໃໝ່ ອົງໃຫຍ່ອົງນ້ອຍ ອັນຖະປັນນາຕັ້ງໄວ້ ดาเจ้าตน อรสายังวัดต้นสาน อำเภอสันทราย ฐานันตรตินี้เป็นต้น เป็นประธาน เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังวัดปางเมือง ตำบลขัวมุง สารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตี้นั้นก็ได้มาเป็นต้น เป็นประธาน เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายัง ปีเดือนวันยามตน อรสายังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระเจดีย์ตน อรสายังไม้สะหลีมหาโพธิรุกขา ทั้งเทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเกิดตัง 12 นักษัตริย์ราศี เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีใจ้เปิ้งหนู พระธาตุหลวงสะหลีจอมตอง เมืองจอมตองเชียงใหม่ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเป้าเปิ้งงัว พระธาตุลำปางหลวงเกาะคา เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปียีเปิ้งเสือ พระธาตุหลวงเจ้าแฮเมืองแป้ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเม่าเปิ้งกระต่าย พระธาตุหลวงแจแหงเมืองน่านนันทบุรี เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีศรีเปิ้งนาค พระธาตุวัดพระสิงห์เมืองปิงเจียงใหม่ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีไส้เปิ้งงูน้อย พระธาตุพุทธคยาเมืองอินเดีย พระธาตุหลวงวัดเจ็ดยอดโพธารามเจียงใหม่ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีสง่าเปิ้งม้า พระธาตุหลวงตะโค้งชเวดากองเมืองม่าน เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเม็ดเปิ้งแปะ พระธาตุหลวงดอยสุเทพเมืองปิงเจียงใหม่ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีสันเปิ้งวอก พระธาตุพนมเมืองนครพนม เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเหลาเปิ้งไก่ พระธาตุหลวงหริภุญชัยเมืองละปูน เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีเสร็จเปิ้งหมา พระธาตุหลวงเกศแก้วจุลมณี สะหลีมหาธาตุ พระธาตุหลวงอินแขวนเมืองม่าน พระธาตุหลวงวัดสวนดอกอุปราม เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าปีไก่เปิ้งจ๊าง พระธาตุหลวงดอยตุงเมืองเจียงฮาย เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังพระธาตุเจ้าเก้ายอดวัดปากเมืองสารภีเจียงใหม่ เทวบุตรเทวดาเจ้าตังหลาย ตนมีอิทธิฤทธิเตชะตนอันฮักษายังหกจั๊นฟ้า จตุมหาราชิกา พญาอินทาธิราช ท้าวจตุโลกบาลตังสี่ อันมีพญาธตรัฐะ พญาวิรุฬปกะ พญาวิรุฬหกะ พญากุเวรเวสสุวรรณ ทั้งเทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสาตาวติงสาตน อรสายังพระเกศแก้วจุลามณี สะหลีมหาธาตุ เทวบุตรเทวดาตน อรสาจัญญมา เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังตุสิตาตน อรสายังปารมีธรรมตน บำเพ็ญปารมีโพธิญาณ คือว่าพระอริยเมตไตร เทวบุตรตนจะมาเป็นพระพุทธเจ้า โผดโลกไปนา เทวบุตรเทวดาตน อรสายังนิมมานรตีเทวา เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังปรนิมมิตวัสสวตีเทวา ทราบต่อเท้ามหาพรหมา เจ้าตังหลายจุตนจุพระองค์ตนมีอิทธิฤทธิเตชะ เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังสี่สังเวชนี สี่ตำบลอันสถานที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติเมืองลุมพินี เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังสถานที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสพญาสัพพัญญูพุทธคยา เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังสถานที่พระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนา ปาราณสี เทวบุตรเทวดาเจ้าตน อรสายังสถานที่พระพุทธเจ้าได้ดับขันธปรินิพพาน กุสินารา เทวบุตรเทวดาเจ้าตนมีอิทธิฤทธิเตชะตนอันเป็นเสื้อวัดและเสื้อวา ตนอันเป็นเสื้อบ้านและเสื้อเมือง ตนอรสายังสยามประเทศเขตเมืองไทย พระสยามเทวาธิราช พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อหอกอง เจ้าพ่อเจตคุปต์ เจ้าพ่อสารพระการเมืองลพบุรี เทวบุตรเทวดาเจ้า ต๋นอารักษายังนครเวียงปิงเจียงใหม่ ตั้งแต่อาฮักเก๊าเจ้าหลวงคำแดง เจ้านางอินเหล่า อาฮักหงส์ขาว อาฮักขุนศรีวิชัย อาฮักเสาอินตะขินหลวง หลักเวียงเจียงใหม่ ต๋นอันรักษากำแปงเวียงจั๊นใน กำแปงเวียงจั๊นนอก เตวบุตรเตวดา ต๋นเป๋นอาฮักเจ้าตังหลาย อาฮักปู่แสะ ย่าแสะ ปู่ย่าเจ้านาย เตวบุตรเตวดาเจ้า ต๋นมีอิทธิฤทธิเตจะ ต๋นอันฮักษายังตั๋วโขงเขตห้องอนันตจักรวาล พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมมหาราช พญาครุฑ พญานาค น้ำปรมัยไอศวรรย์ ต๊าวตังสี่ แม่ธรณี เจ้าตี้เจ้าแดน เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าบ้านเจ้าเมือง ต๋นมีอิทธิฤทธิเตจะเจ้าตังหลาย จุ่งได้เสด็จเข้ามาปัตตาอนุโมทนา ตลอดไปเถิงได้มาแผ่บุญญาบารมี คุ้มครองรักษายังพระเจติยธาตุเจ้า ตันใจ๋วัดต้นสาน ฐานันตรวิเศษตัตตินี อันสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายได้สร้างถวายเป๋นตานก้ำจูโจตกะศาสนา พระพุทธเจ้าหื้อยืนยาวเถิง 5,000 ปี๋ พระวสา ขอเตวบุตรเตวดาเจ้ากูตังหลาย จุต๋นจุวรองค์จุ่งได้เสด็จย้ายปาตา คือว่าตี๋นติ๊บได้เสด็จเข้ามาปัตตาอนุโมทนา ได้มาขีดเอาลายกฎหมายเอาจื้อแห่งสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายไปใส่ไว้สุวรรณปัตตา คือว่าหลาบเงินหลาบคำ สนั่นจ๋ำจื้อไว้ใก้ต่อหน้าตันตา สายาอิวะเป๋นดังจ้องและเงา อันจักไปเตียมเนื้อเตียมต๋น ตุ๊กภาวะจาติอย่าได้กาดได้กา นั้นจุ่งจักมี เตี้ยงแต๊ดีหลี Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu, sādhu, sādhu. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ. Namāmi dhammaṃ munirājasevitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ. Namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Namāmi mahācetiyaṃ. Namāmi mahābodhirukkhaṃ. Namāmi mahāupakutheraṃ. Sādhu, sādhu. Okāsa bhante ข้าแต่พระปัญจรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังห้าโกฏา อันมีองค์พระสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน ในตีฆากาละวันนี้ก็หากเป๋นวันดี ทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเป๋นวันพุธตี้ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ได้มาจุจอดรอดเถิงเติงยังสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมี มหาสมณศรัทธาท่านพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดสันทรายมูล ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน หมายมี สมณศรัทธาผู้ข้าพระครูสมุวรชัดสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดปางเมือง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธานกับตังภิกขุสามเณรเจ้าจุต๋นจุระองค์ หนแห่งภายนอกหมายมีมหามูลศรัทธา คุณพ่อศักดิ์สุวรรณ คุณแม่อำพันธ์ คำทัน ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน หมายมี มหามูลศรัทธา คุณพ่อบุญธรรม คุณแม่มาลี ศรีจันทร์บาน ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน หมายมี มหามูลศรัทธา ดอกเตอร์อิทธิกร ศรีจันทร์บาน พร้อมครอบครัว ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน หมายมีมหามูลศรัทธา คุณโยมสมหวัง งามพฤกษ์วานิช ตึกเหลืองเมืองแพร่ ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน ตลอดไปเถิงยังครอบครัว ญาติพี่น้องตังหลายก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน หมายมีคณะศรัทธาวัดปากเมืองขัวมุง สารภี เจียงใหม่ จุหลังหอหลังเฮือน ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน มามีคณะศรัทธาวัดต้นสานตัดตี้นี้ จุหลังหอหลังเฮือน ก็ได้มาเป๋นต้นเป๋นประธาน จึงได้สนงขงขวาย ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมาตั้งวัตถุบุปผามาลาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้และลำเตียน มาวางเวียนไว้เหนือขานปันเป๋นห้าโกฏา ปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตีสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ขอน้อมถวายปู๋จาแล้วจะขอสุมายังองค์พระสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้าตนศักดิ์สิทธิ์กับตังพระบทพระบาทพระธาตุพระเจดีย์กับตังไม้สลี มหาโพธิ์อันมีหลายโกฏนานา ส่วนตุติยาขันธ์อันถ้วนสอง ผู้ข้าตังหลายขอน้อมถวายปู๋จา แล้วจะขอสุมายังคุณพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน 10 กับตังพระปริยัติธรรมอันอุราเลิศแล้ว อันเป๋นดวงแก้วส่องมรรคาและหนตาง ส่วนตติยวานขันธ์อันถ้วนสามงามบ่เศร้า สมณศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายขอน้อมถวายปู๋จาแล้วจะขอสุมายังคุณพระอริยสังฆเจ้า ตั้งแต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญาโคตรเก๊า เอตระหิ ตลอดเถิงสมุติสังฆเจ้า เป๋นปริโยสาร ส่วนจตุทวารถ้วนสี่ ผู้ข้าตังหลายขอน้อมถวายปู๋จา แล้วจะขอสุมายังคุณพระกรรมฐานเจ้าตังสอง อันเป๋นกองสมถกรรมฐานและกองแห่งวิปัสสนาธรรม กรรมฐานดวงวิเศษ อันเป๋นเหตุหื้อปรณสัตว์ตังหลายได้เข้าใก้ต่อเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน ส่วนปัญจมวานขันธ์อันถ้วนห้า สมณศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายขอน้อมถวายปู๋จาแล้วจะขอสุมายังคุณครูอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ย่าตายาย คุณผู้เฒ่า คุณผู้แก่ คุณผู้มีอุปการะคุณตังหลาย คุณครูบาอาจารย์ผู้ได้สั่งสอนยังอักขระพยัญชนะคาถา คุณครูบาอาจารย์ผู้ได้สั่งสอนยังโลกิยปัญญา คุณครูบาอาจารย์ผู้ได้สั่งสอนยังโลกุตตรปัญญา ตลอดเถิงครูเก๊า ครูปาย ครูตาย ครูยัง อาจาริยะ อาจาริยัง ตลอดเถิงครูบาอาจารย์เจ้าในปัจจุบันนี้ไซร้ ผู้ข้าตังหลายขอน้อมถวายปู๋จา แล้วจะขอสุมาหลอนว่าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้ประมาทะอาการะวะ ได้ประมาทได้ล่วงเกินพระแก้วเจ้าตังห้าโกฏา ด้วยกายกรรมตังสาม วจีกรรมตังสี่ มโนกรรมตังสาม สัญญิจะตั้งใจ๋กระตำดังอั้นก็ดี อสัญญิจะบ่ได้ตั้งใจ๋กระตำดังอั้นก็ดี ตั้งแต่ขณะจิตอันนี้ถูกขึ้นไป ไปหลังผู้ข้าตังหลายก็กั๋วเป๋นกรรมเป๋นเวรเป๋นโต้ษเป๋นเภทเป๋นผีแต๊ดีหลี จึงจะจวนกั๋นมาสุมาการะวะยังพระแก้วเจ้าตังห้าโกฏาในตี้ข้า กาละบัดนี้ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนายังพระแก้วเจ้าตังห้าโกฏา อันมีองค์พระสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้าจงมีมหากรุณา มีธรรมเมตตาไหวนาปฏิฆหะ รับเอาขันปรมามิสปู๋จา ขันสุมาการะวะแห่งผู้ข้าตังหลายนี้แล้ว จงได้ขมาลาโลดปลดเสียยังโต้ษะประมาทะกรรมตังหลาย หื้อได้กลับก๋ายเป๋นห้อง นัตถิวิปาโก อโหสิกรรม อย่าได้เป๋นบาป อย่าได้เป๋นกรรม อย่าได้เป๋นนิวรณธรรม กรรมอันแก่นกล้า อันจักห้ามหับหนตาง ขึ้นสู่จั๊นฟ้าและนิรปานเสียแก่สมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีในตี้ข้ากาละวันนี้ ผู้ข้าตังหลายจักประกอบพิธีมังคลกรรม จักได้อบรมสมโภชพระเจติยธาตุเจ้า ตั้งใจ๋วัดต้นสานในตี้ข้ากาละวันนี้ ได้อาราธนายังพระมหาเถรานุเถระเจ้ามานั่งปกจำเริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันในตี้ข้ากาละปางวันนี้ ผู้ข้าตังหลายได้สร้างถวายตาน สร้างพระมหาเจติยธาตุเจ้าถวายเป๋นตานก้ำจูศาสนาพระพุทธเจ้า ในตี้ข้ากาละวันนี้ได้สร้าง ปอละมวลดีงามพรั่งพร้อม จักได้ยื่นน้อมถวายเป็นตานไว้ยังศาสนา พระพุทธเจ้าจึงได้กระทำพิธีมังคลกรรมในค่ำคืนวันนี้ ผู้ข้าทั้งหลาย จึงมาสุมาคารวะยังพระแก้วเจ้าทั้งห้าโกฏฐานในค่ำคืนวันนี้ แม้นว่าผู้ข้าทั้งหลายยามเมื่อได้กึ๊ดล้ำต่ำสร้าง ได้ประมาทะ ได้ขึ้นตี้ต่ำ ได้ย่ำตี้สูง ได้เยียะจาริตจารีต ฮีตฮอยเก่า ฮีตฮอยเดิมก็ดี ฮู้เต้าบ่ถึงก๋านก็ดี ผู้ข้าทั้งหลาย ขอน้อมสุมาคารวะถึงพระแก้วเจ้าทั้งห้าโกฏฐานในค่ำคืนวันนี้ จงมีมหากรุณา อดโต้ษโตสา อย่าได้เป็นบาป อย่าได้เป็นกรรม อย่าได้เป็นนิวรณธรรม บังเกิดกับสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กุศลบุญญาราศีอันสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้สร้างพระมหาเจติยธาตุเจ้าถวายเป็นตาน แม้นว่าผู้ข้าทั้งหลายกระทำได้แล้ว ขอให้ได้เป็นพลาอานิสงส์ ให้ได้ระงับดับหายเสียยังอุปัทวะกังวล อันตรายอันมีเคราะห์เจ็บ เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์ 30 ไปหน้า เคราะห์ 50 ตามหลัง เคราะห์เมื่อคืน เคราะห์เมื่อวัน เคราะห์กังวลเป็นฮอย เคราะห์ใหญ่น้อยเป็นความ เคราะห์นานาต่างๆ ราชภัย โจรภัย มนุสสภัย อมนุสสภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาโยภัย โรกันตรภัย เปียธิพยาธิอุบาทว์จัญไร เคราะห์นำตามใต้ทั้งหลาย ก็ขอให้ได้ระงับดับหาย พร่ำเป็นต่อมน้ำกิ้งตกจากใบบัวใบบอน ให้ได้ระงับดับหายหมดเสี้ยงออกจากตนออกจากตัว ออกจากดวงชะตาราศีแห่งสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ให้ได้ดับได้หายได้เสี้ยงออกจากวัดวาอาราม แห่งสมณศรัทธามูลศรัทธา ให้ได้ดับได้หายได้เสี้ยงออกจากบ้านจองหอเฮือน รถลายวายานสีวิกายแห่งสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายอย่าได้เสพสลอ สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคา สัพพะอันตรายา วินาสสันตุ ตั้งแต่มโหตะกาละบางวันนี้สืบไปไปนา ไม่ว่าผู้ข้าทั้งหลาย ได้สร้างพระมหาเจติยธาตุเจ้า ได้หยาดน้ำหมายตานนี้แล้ว ขอให้ได้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ได้เป็นสิริมงคล ได้มาค้ำมาจูตนตัวสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลาย ให้ได้อยู่ดีมีสุข ให้ได้มีโชคมีชัย ให้ได้มีโชคใหญ่โชคหลวง ให้ได้มีโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยาม อายุปีอายุเดือน อายุวันอายุยาม จำเริญไปด้วยชาตาปีชาตาเดือน ชาตาวันชาตายาม จำเริญวุฒิหิ ขอหื้อปันมาหา ก็ขอหื้อปันได้ ขอหื้อผู้ข้าทั้งหลาย ดูตั้งกิน ดูตั้งไว้ ดูตั้งได้ และเตตาน หื้อได้สำเร็จผล ขอหื้อได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้เป็นเจ้าเงินเจ้าคำ เจ้าแก้วเจ้าแสง เป็นสักกล้วยเศรษฐี ขอหื้อเป็นผู้มีสติ มีศีลจำ มีผญาปัญญา ประกอบไปด้วยตีฆะปัญญา จวนะปัญญา วิสารทปัญญา โลกิยปัญญา โลกุตตรปัญญา หื้อได้มาสอนตัวสอนใจ ไกลจากบาปอกุศลเวรกรรม หื้อได้เอาตานเอาศีล เอาภาวนา เอาคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะ เป็นตี้จั้งตี้เปิ้ง แม้นว่าผู้ข้าทั้งหลายจักอยู่ก็ขอหื้อมีชัย แม้นว่าจักเตียวตางไปสู่ตี้สาหนใด ตั้งเหนือตั้งใต้ วันตกวันออก ไปสู่ตี้ใก้ตี้ไกล ขอหื้อเตียวตางปลอดภัย มีโชคมีลาภ มีชัยชนะ ผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูและหมู่มาร แม้นว่าผู้ข้าทั้งหลาย จะปรารถนากึ๊ดสร้างวัดวาอาราม วัดปากเมือง ขัวมุง สารภี เจียงใหม่ก็ดี วัดตี้ใก้ก็ดี วัดตี้ไกลก็ดี จะกึ๊ดสร้างบารมีธรรม บำเพ็ญยังกองบุญกองศีลกองตาน ก็ขอบุญญาบารมี อันได้สร้างพระมหาเจติยธาตุเจ้าเป็นตาน บุญเทวบุตรเทวดาเจ้า จงได้จักได้นำเอาผู้มีเงินมีคำทั้งหลาย เศรษฐีทั้งหลาย คหบดีทั้งหลาย ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย อันอยู่ทั่วทุกสารทิศ ให้ได้มาอุปถัมภ์ Pakamma จู สมณสัตถา มูลสัตถา ผู้ข้าตังหลาย จะกึ๊ดกิ๋นกึ๊ดตานอันใด กึ๊ดสร้างห้างแป๋งอันใด ขอหื้อได้สำเร็จง่ายๆ ตันอกตันใจ๋ มูลสัตถา อันเป๋นลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาญาติโยม ได้มาร่วมกิ๋นร่วมตาน ได้มาฮ้ายมาฮอม ได้มาฮับเป๋นเจ้าภาพ ร่วมสร้างปารมีธรรม แม่นจะผาถนาเอายังสุขตังสามประก๋าน อันมีสุขในมนุษย์โลกเมืองคน สุขในเมืองบนสวรรค์จั๊นฟ้า สุขฝั่งกำนา อันมีในเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน ผาถนาเอายังโลกิยสัมปติ ขอหื้อได้มีเงินคำกำแก้วของโปรด ผู้ตั้งโผดโลกโอฆวัฏสงสาร แม่นจะผาถนาเอายังโลกุตระปัญญาญาณ ก็ขอจุ่งได้มาบังเกิดกับจิตกับใจ๋กับต๋นกับตั๋ว อย่าได้กาดได้กา แม่นว่าบุญสมปาน ผู้ข้าตังหลายอันได้สร้างพระมหาเจติยธาตุเจ้าเป๋นตาน เป๋นบุญกุศลก้าแก่ ขอหื้อได้เป๋นปัจจัยเถิงแก่พระนิพพาน แม่นว่าบุญสมปาน ยังไปก้าไปแก่ไปเถิงแต่เนรปาน ยังจักลงมาต๋ายต๋ายเกิดเกิดเอาก๋ำเนิดในโลกโอฆวัฏสงสารหลายจาติ ขอหื้อผู้ข้าตังหลายอย่าได้ประมาทป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ อย่าได้ประมาทพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ก็ขอหื้อได้มาพบปะยังป้อดีและแม่ดี หื้อได้มาพบปะยังครูบาอาจ๋ารย์ดี หื้อได้มาพบปะยังวัดวาศาสนาพระพุทธเจ้า หื้อได้ดูตั้งกิ๋นดูตั้งตาน ต๋าแห่งผู้ข้าตังหลาย ก็อย่าได้ฝ้า อย่าได้ฟาง อย่าได้บอด หื้อได้หันยังวัดวาศาสนาอันก้านกุ่งรุ่งเรืองงาม หูแห่งผู้ข้าตังหลาย ก็อย่าได้หลึง อย่าได้หนวก หื้อได้ฟังยังพระสุรเสียงองค์พระสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้า หื้อได้ฟังธรรมกำสั่งสอนของนักปราชญ์เจ้าตังหลาย องค์ก้าแห่งผู้ข้า ก็ขอหื้อได้งามแลบล้วนครบถ้วน 32 ประก๋าน หื้อได้ดูตั้งกิ๋น ดูตั้งตาน ตั้งไหว้ตั้งสายังศาสนาพระองค์คำสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้า หื้อได้สร้างยังปารมี 10 ทัศ ทานปารมี ศีลปารมี เนกขัมมปารมี ปัญญาปารมี วิริยะปารมี ขันติปารมี สัจจะปารมี อธิษฐานปารมี เมตตาปารมี อุเบกขาปารมี ทัสสะปารมี 10 สิ่ง ขอหื้อได้เป๋นเจ้ายิ่งเตียมต๋นในเมืองคน และเมืองฟ้า ตลอดต่อเต้ารอดอมตะนครัง เวียงแก้วมหาเนรปาน ก็ขอหื้อสมกำสัจจะ ผาถนาอย่าได้กาดได้กา ขออาราธนาปารมีญาณแห่งองค์พระสรีสัพพัญญู พระพุทธเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊วรองค์ ขออาราธนายังพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ พระอรหันตธาตุเจ้า อันอยู่ในโก้โขงเขตห้องอนันตจักรวาล จุ่งได้เสด็จมาประดิษฐาน ตั้งอยู่ในพระมหาเจติยธาตุเจ้าตันใจ๋ วัดต้นสานฐานันตรตัดตี้นี้ หื้อได้เป๋นตี้ไหว้ตี้สาตี้สักการะปู๋จาแก่พรหมและเตวบุตรเตวดาเจ้าตังหลาย ขออาราธนาพญาอินตาพรหมยมราช พญาครุฑ พญานาคน้ำ ปรมัยไอศวร ต้าวตังสี่ อันมีพญาธตรัฐะ พญาวิรุฬปคะ พญาวิรุฬหกะ พญากุเวรเวสสุวรรณ จุ่งได้เสด็จมาคุ้มครองปกปักฮักษา ยังพระมหาเจติยธาตุเจ้า วัดต้นสานตัดตี้นี้ หื้อได้เป๋นตี้ไหว้ตี้สาตี้สักการะปู๋จา ของคนและเตวบุตรเตวดา แม้นว่าปุคคละผู้ใดอันมีจิตใจ๋เลื่อมใสในบุญพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ได้มาไหว้มาสามาสักการะปู๋จา มากราบมาไหว้พระเจติยธาตุเจ้าวัดต้นสานตัดตี้นี้ จักผาถนาเอายังสุขตังสามประก๋าน สุขในมนุษย์โลกเมืองคน สุขในเมืองบน สวรรค์จั๊นฟ้า สุขฝั่งกำนา มีในเวียงแก้วมหาเนรปาน ขอหื้อสมกำสัจจะผาถนาตั้งอกตั้งใจ๋ เหมือนดังพระเจติยธาตุเจ้าอันผู้ข้าได้กึ๊ดสร้างห้างแป๋งได้ประมาณเวลาได้ 4 เดือนกับ 23 วัน เป๋นพระธาตุเจ้าตันใจ๋ในทีฆากาละวันนี้ บุญกิ๋นบุญตานอันผู้ข้าตังหลาย ได้มีจิตเจตนาเป๋นมหากุศล ได้สร้างมหาเจติยธาตุเจ้าเป๋นตาน เ แม่นว่าผู้ข้าตังหลายกระทำได้แล้ว ถวายไว้ในศาสนาพระพุทธเจ้า ได้ตานจ้อตานตรง ความเป็นดังโยคาวจรสัปปุริสะปัณฑิตะ นักปราชญ์ฝูงอันเป็นมาแต่ในปางก่อน ก็ได้เสพสร้างเสวยยัง นิสันตะพละอานิสงส์มีโดยประการสันใด ดังอั้นก็ดี ก็ขอหื้อสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายจงได้เสพสร้างเสวยยัง นิสันตะพละอานิสงส์ ความเป็นดังโยคาวจรสัปปุริสะปัณฑิตะนักปราชญ์ฝูงอันเป็นมาแต่ในปางก่อนนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กุศลบุญญาราศีอันสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้สร้างมหาเจติยธาตุเจ้าเป็นตาน อันว่าผู้ข้าตังหลายกระทำได้แล้ว ขอสัจจะอธิษฐานบุญกิ๋นบุญตานตังหลาย ผายแผ่ไปถึงแก่เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมมหาราช พญาครุฑ พญานาค น้ำผลไม้ไอสวน เต๊าตังสี่ แม่ธรณี เจ้าตี้เจ้าแดน เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าบ้านเจ้าเมือง เตวดาฮักษาวัดต้นสานตันตินี จุ๊ต๋นจุ๊องค์ จุ่งได้มาปัตตาอนุโมทนา ขอแผ่ผายพละนาบุญ ไปหายังเตวบุตรเตวดาอันฮักษายังวัดสันทรายมูล ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ จุ่งได้มาปัตตาอนุโมทนา ขอแผ่ผายพละนาบุญตาน ไปหายังเตวบุตรเตวดาอันฮักษายังวัดปากเมืองโขมมุงสารภีเจียงใหม่ ตี้นั้นจุ่งได้มาปัตตาอนุโมทนา ขอแผ่ผายพละนาบุญตาน ไปหายังเตวบุตรเตวดาต๋นอันฮักษายังสมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ต๋นไปก่อนหน้า ต๋นมาต๋ามหลัง ต๋นอันฮักษายังเกหังบ้านจองหอเฮือน จุ่งได้มาปัตตาอนุโมทนา ขอถวายพละนาบุญแก่อดีตเจ้าอาวาสวัดต้นสานตันตินี จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ ขอถวายบุญกุศล ถึงแก่อดีตเจ้าอาวาสวัดปากเมืองโขมมุงสารภีเจียงใหม่ จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ ขอแผ่ผายพละนาบุญถวายถึงแก่อดีตเจ้าอาวาสวัดสันทรายมูล ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ ที่มรณภาพไปแล้ว จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ ต้านพระครูบาปัญญาติ พระครูบาหลวงกุง พระครูบานันตา พระครูบาบุญมา ครูบามั่นนันทโก พระครูสิริธรรมโฆสิต ครูบาสิงห์แก้ว วัดปากคลอง ขอถวายบุญกิ๋นบุญตาน ถวายศีลธรรมเจ้า พระครูบาเจ้าสรีวิจัย สิริวิจโย หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ พระครูบาอภิชยา ขาวปี พระครูบาพรหมา พรหมจักโก พระครูบาราชจันโท พระครูบาน้อย จยวังโส พระครูบาสุรินทร์ สุรินโท พระครูบาดวงดี สุภัทโท พระครูบาจร จันทรังสี พระครูบาธรรมชัย ธรรมชโย พระครูบาจยวงศาพัฒนา พระครูบาศรีไว โพธิวังโส หลวงปู่พินะ ปิยทโร หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ หลวงปู่กวย สุตินทโร หลวงปู่โง่น โสรโย หลวงปู่สด วัดปากน้ำ หลวงปู่เงิน วัดบางคลาน หลวงปู่ปาน วัดบางนมโค หลวงปู่ฤๅษีลิงดำ ตลอดเถิงครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตังหลาย จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ ขอถวายบุญกุศล บุญกิ๋นบุญตานตังหลาย ถวายเถิงแก่ เป๋นพระราชกุศลเถิงแก่อดีตบูรพมหากษัตริย์เจ้า จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ อันได้ตั้งแต้นคำเหลือง ได้สืบบ้านและแตนเมือง ตั้งแต่อาณาจักรล้านนา พระแม่เจ้าจามเทวี เจ้าอนันตยศ เจ้ามหันตยศ เจ้าปู่กู่จ๊างกู่ม้า ป้อขุนศรีอินทราทิตย์ พญาพรหมมหาราช พญางำเมืองมหาราช พญาล่วงเจ้า ป้อขุนรามคำแหงมหาราช พญามังรายมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาณี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้ากาวิละ พระเจ้าติโลกราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ 3 ตี้ 4 ตี้ 5 ตี้ 6 ตี้ 7 ตี้ 8 ตี้ 9 สมเด็จย่า สมเด็จพระพี่นางเธอ ตลอดเถิงพระบรมวงศานุวงศ์เจ้า จุ๊ต๋นจุ๊พระองค์ ขอบุญกิ๋นบุญตานอันสมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายกระตำบำเพ็ง จุ่งได้ไปเติมกำทิพสัมปติ หื้อได้ยิ่งยวดกว่าเก่าร้อยเต้าพันปูน ขอแผ่ผายพละนาบุญตานตังหลาย ไปถึงบรรพบุรุษกูลแห่งสมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ผู้อันล่วงป๊นมรณาไปสู่ปรโลกไปนา ได้เจ็ดเจ้มขกูลเป๋นเก๊า ปายป้อได้เก้าเจ้มขกูลเป๋นแดน ปายแม่แสนเจ้มขกูล ปายปู่ย่าตายายญาติขกูล อันล่วงลับไปแล้ว ขอหื้อต้านตังหลายจงได้มาฮับทราบและมาปัตตา อนุโมทนาส่วนบุญกุศลตี้ข้ากาละบัดนี้ ขอสัจจะอธิษฐานบุญกิ๋นบุญตานตังหลาย ผายแผ่ไปเถิงแก่พญาอัฏฐปาปะเคราะห์ พญานพเคราะห์เจ้า อันเตียวผลัดแวดไปมาในทวาทศา 12 ราศี อันมีพระติ๊ด พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระผัด พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุ พระนวคราสตังเก้า นักขัตฤกษ์เจ้า 27 ขอได้มาฮับปัตตาอนุโมทนา ขอแผ่ผายพระนาบุญตาน ไปหายังป้อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตตา ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ สัตว์นรก ผีนรก เปรตวิสัย เปรตตังหลาย อสุรกายตังหลาย สัตว์เดรัจฉานตังหลาย สัมภเวสีตังหลาย ดวงวิญญาณบ่มีญาติ ตังบกตังน้ำตังอากาศ ตี้ฮ้อนบ่ได้อาบ ตี้อยากบ่ได้กิ๋น ก็ขอได้มาฮับมาปัตตา มาอนุโมทนาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลกับผู้ข้าตังหลายในค่ำคืนวันนี้ ต้านใดมีตุ๊กข์ขอหื้อป๊นตุ๊กข์ ต้านใดมีสุขก็ขอหื้อได้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอหื้อได้สมกำสัจจะปรารถนาแห่งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย อย่าได้ขาดได้กานั้นจุ่งจะมีด้วยดังผู้ข้าจักสุมาคารวะเป๋นมคธะ ภาษาบาลีว่า Sādhu sādhu. Idaṃ no adhimato pubbharājā pūjā saccakāravā jotinānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi idaṃ no adhimato pubbharājā pūjā saccakāravā jotinānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi idaṃ no adhimato pubbharājā pūjā saccakāravā jotinānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakā cariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamantu āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ paṭikarissāma. Niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ mahācetiyaṭṭhānaṃ saccasumākāravadānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Buddho maṅgalasambhūto buddho dīpaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā muñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro dhasso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. กราบ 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 Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ก่อนตี้จะได้สูตรมนต์ตัน จะได้ขอกราบอาราธนาต้านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันตรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิ เขต 5 เจ้าอาวาสวัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียง นครเชียงใหม่ ได้โปรดเมตตาในการเจิมเตียนชัย และจะได้จุดเตียนชัยเป็นอุดมมงคล ในการอบรมสมโภช เสกซ่อมย้อมยศยังพระธาตุเจ้าองค์คำวัดต้นสาน ดุริยะนนถี ปาดก๊องกงวง ประจำที่ประจำการ รอสัญญาณเตรียมไว้ บัดนี้สาธุชนประนมมือ ตั้งจิตหื้อเป็นสมาธิ ต้านพระครูประภัสธรรมรังสี บริกรรมคาถา ขอคุณพระพุทธเจ้า อิ คุณพระสัทธรรมเจ้า สา และคุณพระสังฆเจ้า สุ คือว่า อิ สา สุ ได้ 108 แห่งคุณพระแก้วเจ้าตังสามประการ ได้เข้ามาตั้งอยู่ tiṭṭhantu ยังพระธาตุเจ้าองค์คำ องค์งามพระสิงห์จำลอง ต้นสานฐานันตรวิเศษ ตี้นี่ เพื่อได้มีเต ชะฤทธีอานุภาพ แม้นไผผู้ใดมาไหว้มากราบ มาขอพรก็จะสมปรารถนา ดังแก้วสารพัดนึก แก้วมณีโจทย์แห่งพญาจักรวรรดิราช กู้บทกู้บาทหื้อสมผาถนาไป พระธาตุเจ้าได้ตั้งไว้ในเมืองล้านนาเชียงใหม่ สันทรายตัดตี้นี่ ได้เวลาแล้ว ครูบาเจ้าจะเมตตาอธิษฐานจิต จุดเทียนชัย ณ บัดนี้ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho sabbaññuto ca iccesaṃ ratanattayaṃ etesānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā nassantu sabbasotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu. สังฆเจ้าตังมวลจะได้จำเริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจ้าดวงงามสืบต่อไป Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehacharamavattumi khette, bhummaṭṭhādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi ye vā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhā uttamaṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena mettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅ ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ Ahaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devā Pattidānantarikaṭṭhāne anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño vappo bhaddiyo mahānāmo assaji iti pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samāhite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samite tathā appamāyā aṭṭhahāmābhisamāyo cettagaṇanāto asaṅkheyoti. Sambuddhe aṭṭhavīsañca sañca sahassake pañcasatasahassāni sirasā ahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā brahmabhūmā guṇagahaganābhayāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkura ahiviccikamakīsapadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Pattidānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā viharanti Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā kevalakappaṃ Jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gacchāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito bhagavato subhāsitā ca yā vācā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karontha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ suciṇṇarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa sanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci tamohappayehi ca vippamutto cha chadidānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiṃ guṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ sesaṃ tesaṃ paṭipariseyyam. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ kaṭṭhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpam āgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, Navattane sirisampanne ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tipaññaparittaṃ. Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbantaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitaṃ rakkhaṃ mahāsattaṃ maṇijanajirasaṃ, vāyamantāpi neva sakkhiṃ somaṇetuṃ brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Uppennāñcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yassānussaraṇenāpi antalikkhe pi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ sabbattha sabbupaddavā cālaṃhāyaggacolāgisambhavā gaṇanā na ca muttanaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtamubhaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho seyyathā. Atha kho bhagavā sakko devo tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānaṃ etassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, yethāpi nopi pahiyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānaṃ indo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva me anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī aparājito. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggapparittaṃ bhāsitaṃ. Appannasāsane nāthañca sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi saddhā kimbhisakkāribhi parisānañca dasanamahiṃsāya ca kotiyā yathāsīsi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddito, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato. Imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ vandāma gotamanti. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānāhi āsabhaṇānamuttaraṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvātiṃsa lokanupetā-sītyānubyañjanādharā, byāmappabhā suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno. Ete sabbe khīṇāsavā jinā mahappabhā, mahātejā mahāpaññā, mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā, leṇā ca pāṇinaṃ ṭhātī bandhū mahassāsā, saraṇā ca hitesino sadevakassa lokassa, sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi parisuddhamevacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate hasaye āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Panittaṃ yaṃ bhadantā nisinnaṭṭhānavo vanaṃ udakampī vināseti sabbameva sarissayaṃ sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappeyāti mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Pubbo sati saṅkhato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ sammā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāna dhāraṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā carantaṃ, jalampā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddha pañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattānaṃ taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Diṭṭhikaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Yassa patvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saccaṃ devamanussānaṃ āṭukaṃ diṭṭhikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavanañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadviti catu pañca cha satādīnaṃ tathā yāva dukkhā jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ lābheti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evamahīdhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasāsanti paṇḍitā katapuññatāti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃsapāramī pūretvā sabbakilesehipañcitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devā namatthu devo sakkā namatthu sakko brahmā namatthu brahmā lokanaatho bhāgyavantatthādihi karaṇīhi bhagavatā saddhā namo so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokavidū saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapākāro bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhitimatujayyo jayasiddhimahīdhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena bhikkhave, sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇā upekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattiṃ ābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. นิมนต์พระภาวนาจารย์สามรูป ได้พรมน้ำมนต์ขึ้นที่พระธาตุเจ้าพระสิงห์จำลองวัดต้นสาน สามเณรอุ้มบาตรโดยครูบาอาจารย์สามรูปนะครับเด้อ สามเณรบ้านเฮามาอุ้มบาตรโดยครูบาสังฆะสามรูป คณะสงฆ์จะได้จำเริญชัยมงคลคาถา ครูบาเจ้าทั้งสามรูปสามวัดจะได้พรมน้ำมนต์นิมนต์ชยันโต ณ บัดนี้ครับ Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dipatuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro so anuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ ครูบาอาจารย์พรมน้ำมนต์ เทวดาก็ผายน้ำมนต์ลงมาตวยเนี่ยเด้อ อ้าว พระผายลงมาเด้อ บัดนี้ครูบาสังฆะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ เทวดาก็ผายน้ำเทพมนต์ ลุกจากสวรรค์ชั้นฟ้า ลงมาอาบองค์สรงสนานพระธาตุเจ้าองค์คำองค์นี้ อันได้เป็นตี้ไหว้ตี้สาสักการะปู๋จา ยังคนและเทวดาตังหลายไปหน้า หื้อศาสนาได้ก้านกุ่งรุ่งเรืองสะเทืองบานงาม ในบ้านเมืองสันทราย ได้ถาปนาตั้งไว้ จีรัง tiṭṭhantu ในวัดต้นสานบ้านสายนอก สันทรายดอยสะเก็ด เขตตะวันออก บุพโหนวันออก เวียงเชียงใหม่ ตั้งตี้นี่ เป๋นพระธาตุเจ้าองค์งามสืบไป ต่อจากนี้จะได้ถวายตานไพยธรรมอันได้ตั้งไว้ตี้ด้านหน้าครูบาสังฆะ จะได้เจิญผู้มีเกียรติจะเข้าประเคนถวายดังต่อไปนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปจะได้กล่าวคำถวายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันตั้งจิตตั้งใจในครูบาเจ้าจะได้นำกล่าวคำถวาย ยกขันดอกมาด้วยยอดพระเจ้าเข้ามาตี้ครูบา เอาเล็บมาถวายมาตี้ครูบาเจ้า เดี๋ยวครูบาจะได้นำกล่าวคำถวายเจดีย์ โอกาสต่อจากไปนี้ขอน้อมเจิญคณะศรัทธาทุกท่าน ได้ร่วมกันจะได้กล่าวคำถวายพระเจดีย์ น้อมถวายไว้ในพระพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้พระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ อันมีหลวงพ่อพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี วัดภูเต้า หัวเวียงเจียงใหม่ หลวงพ่อพระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ หลวงพ่อครูบาเสาคำ ได้มาเป็นต้นเป็นประธานของพระมหาเถรานุเถระสงฆ์เจ้าพิธีในวันนี้ เราจะได้กล่าวคำถวายพระเจติยธาตุเจ้า ไว้ในศาสนาพระพุทธเจ้า ก็ได้เป็นบุญเป็นกุศล ก็เอาต้านตังหลาย จะได้ตั้งจิตตั้งใจ๋ว่านะโมพร้อมกั๋น Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yagghe bhante saṅgho. Yagghe bhante saṅgho. Paṭijānātu. Paṭijānātu. Mayaṃ. Etaṃ. Etaṃ. Cetiyaṃ. Cetiyaṃ. Saparivāraṃ. Saparivāraṃ. Buddhassa. Buddhassa. Pūjanatthāya. Pūjanatthāya. Buddhasāsane. Buddhasāsane. Niyyādema. Niyyādema. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Ayaṃ. Ayaṃ. Buddhassa. Buddhassa. Pūjanatthāya. Pūjanatthāya. Cetiyassa. Cetiyassa. Dānassa. Dānassa. Ānisaṃso. Ānisaṃso. Amhākañceva. Amhākañceva. Mātāpitu. Mātāpitu. Ādīnañca. Ādīnañca. Piyajanānaṃ. Piyajanānaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. Saṃvattatu. Saṃvattatu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ขอมอบถวาย พระเจดีย์ พระเจดีย์ พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ในพระพุทธศาสนา ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวายพระเจดีย์ แห่งการถวายพระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ต่อจากนี้คุณพ่อทรัพย์สุวรรณ คุณแม่อำพันธ์ คำทัน ยกขันนำตานเป็นยอดกัณฑ์พระพุทธ เข้าเกณฑ์ที่พระธาตุเจ้าเหียก่อน ท่านดอกเตอร์อิทธิกร ศรีจันทร์บาง ยกพานดอกไม้ไปถวายที่ท่านพระครูประภัสธรรมรังสี เป็นขันนำตานถวายต่อพระสงฆ์ เรียนเชิญทั้งสองท่านสองคณะครับ ป้อกับแม่ กำป้อกับแม่เป็นเรื่องมันมืด กำดีๆ เอาไปเกณฑ์ที่ฐานเจดีย์ แล้วพระครู พระดอกเตอร์อิทธิกร ไปที่ครูบาเจ้าจันทรังสี อันนี้เป็นขันนำตาน โบราณว่าเป็นของหนักศักย์ใหญ่ คือแปลงขันดอกไม้นำตาน อนุโมทนา สาธุ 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 ท่านดอกเตอร์อิทธิกรถวายไทยธรรมที่พระครูบาด้วยหนึ่งชุด และจากนั้นคุณพ่อศักดิ์สุวรรณกับคุณแม่อำพันธ์จะถวายที่ครูบาหลวงเสาคำ วัดหลวงศรีเตี้ย เรียนเชิญคุณสมหวัง งามพฤกษ์วานิช ถวายที่พระครูบาเจ้าไกรลาศ รัตนวรรณโณ พุทธ สถานอุโบสถวังตองรูปที่สามที่น้ำตก ครูบาเมตตาจากเมืองป่าซางวันนี้นะครับ รูปที่สาม อ้าว ต่อไปไปที่พระสงฆ์แถวสองดังต่อไปนี้ พ่อบุญธรรม คุณแม่มาลี ศรีจันทร์ราม เชิญท่านดร.อิทธิกรประเคนอีกรูปหนึ่ง ในนามของคุณพ่อคุณแม่ ประธานสงฆ์ด้านหลังที่มีขันตั้งใหญ่ๆ ตั้งไว้ตรงนั้น สำหรับคุณพ่อบุญธรรม คุณแม่มาลี ศรีจันทร์ราม ด้านหลังแถวสองครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านกำนันกฤษ คุณเพ็ญสิริ ปราดเปรื่อง คุณนวลจันทร์ พงษ์สุวรรณ คุณชนันชิดา ฟั่นติ๊บ คุณศิรภพ ฟั่นติ๊บ คุณสุภวิทย์ ฟั่นติ๊บ คุณชยดา ปราดเปรื่อง คุณปิยนุช ชุ่มอุ่น คุณปวีณา ชุ่มอุ่น แม่หง จุ่มฝน บ้านนอนน้อย แม่แรง ป่าซาง ศรัทธา ยายเพชร สุวรรณ นายสุรินทร์ นางสายทอง อินแหลง บ้านร้องแยง นายคำ นางเพชร คุยอภัย คุณกาญจนา ศรีประเสริฐ เทศบาลตำบลสันป่าเปา ตัวแทนปฐมมงคล ต้านล้อ ดอยหล่อ ตัวแทนศรัทธาปากเหมืองลูกเนิบ ป้าอุดร แม่อภัย พรหมดอก พ่อกำนันสุนันท์ ศรีวิชัย ปากก้า นายชาญชัย นางอรพิน ศรีนวล ลุงปัง พ่อสง่า แม่จันตา ชัยวุฒิ พ่อกำนันปรัชญา กันทิยะ คุณองอาจ คุณมาลินี ปัดแก้ว ขึ้นมากิน ตัวแทนบ้านปากเหมืองมาเตยเนอร์ ตัวแทนบ้านดอนน้อย แม่แรง ป่าซาง มาเตยนะครับ เตียนถวาย ศรัทธาต้นสาร ศรัทธาบ้านสายนอก คนใดปิ๊กก่อนคนนั้นก้านเนอ เพื่อจะไขตาพระเจ้า 4 โมงมาเจ๊าก่อนเนอ สวดเบิก 4 โมง ไขตา 5 โมง แล้วคืนนี้เทศน์ธรรมห้าผูกนะครับ ผูกที่หนึ่ง ปฐมสัมโพธิคาถา พระครูสังฆภารวิมล เจ้าอาวาสวัดบ้านมอญ ต้นโพธิ์แฝด เมืองสันกำแพง ขึ้นธรรมผูกที่หนึ่ง ปฐมสัมโพธิคาถา ผูกที่สอง เจ้าสิทธาออกบวช ท่านพระครูใบฎีกาธราดล จันทปัญโญ วัดมะขาม อำเภอสันกำแพง ผูกถ้วนสาม ธรรมบารมีปัญจัง พระครูชัยวัฒน์สุนทร วัดอัมพวัน สันต้นม่วงใต้ อำเภอดอยสะเก็ด ผูกถ้วนสี่ พุทธาภิเษกเฮียกยาน พระสหชัย เตชะปัญโญ และผูกถ้วนห้า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ท่านพระครูพิพัฒน์ ศรีลสังวร ธรรมห้าผูกจบ 4 โมงเมื่อเจ๊า คณะไซเบิก วัดสันไซมูล ตำบลสันไซน้อย ห้ารูป สวดเบิก 5 โมง ท่านพระครูพิพัฒน์ ศรีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดสันไซมูล นำพระสังฆะเก้ารูป เจริญพุทธมนต์ สวดเบิกพระเนตร ไขสายตาพระเจ้า 6 โมงป๋าย ตานข้าวมธุปายาส แล้วก็ดับเทียนชัย เกือบ 7 โมง ถวายตานจังหันเจ๊า เป๋นว่าแล้วก็ยามนั้น ดังนั้น ใส่ข้าวบาตร 7 โมงป๋าย 6 โมงป๋าย เกือบ 7 โมง คงจะเสร็จสิ้นสำเร็จในเวลา 7 โมงป๋ายนิดๆ ก็แยกย้ายกับปิ๊กบ้านใผบ้านมันเนอร์ ตะกี้พระสังฆเจ้าสูตรธรรมจักร สูตรมนต์ตัน ได้จบลงไปเรียบร้อย เจ็ดตำนาน 12 ตำนาน เจริญพุทธมนต์ สูตรมนต์ตัน อบรมสมโภช เสกซ่อมย้อมยศเรียบร้อย พระธาตุเจ้า คณะศรัทธาก็พักเป๋นยก เป๋นยก เตวดาก็ไปยั้งฝนขึ้นเป๋นยก เป๋นยก คือเจ้าโฮงน้ำมนต์ เตวดาก็ผายเตพระมนต์ลงมาตวย เป๋นยก เป๋นยกไป พระธาตุจุ่มเย็นมาหน่อย พระธาตุองค์นี้ พระธาตุหลวงจุ่มเย็น พระสังฆเจ้าเทศน์ธรรมห้ารูป หมู่แห่ก็คืนฮุ่งเน่อ ปุ้นไขต๋าพระเจ้าแล้วว่าหมู่แห่จะได้เมือ อ๋อ สี่ครึ่ง 4 โมง 4 โมง ก็ใส่ฟังใส่เปิด 5 โมงหมดไขต๋า วันนี้ 9 โมงป๋าย เกือบ 10 โมง กิ๋นก็ม่วน ตานก็ม่วน วันนี้วันค่ำ เป๋นวันกิ๋นวันตาน เป๋นวันแห่วันผาย เป๋นวันมังคละ อ้าว เตรียมพร้อม เตรียมกิ๋น เตรียมตาน จะได้หยาดน้ำ หลั่งน้ำหยาด เพื่อเป๋นตาน ขอท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ได้นำเป๋นเจ้าปอนในก๋านนี้ ในก๋านปั่นปอน ในก๋านตานพระธาตุเจ้า ขอครูบาเจ้าวัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเชียงใหม่ เป๋นเนื้อนาบุญอันอำไพ เตรียมน้ำหยาดให้เรียบร้อย อันใดเสี้ยงเตื่อมเข้าเลย จะได้หยาดน้ำแล้ว เป๋นก๋านตานหยาดน้ำ ฮับปอนอันประเสริฐนะครับเน่อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Jayanto bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. นิมนต์คณะสงฆ์ฉลองย่างใหม่นะครับ เอาลาพระเจ้ายกพอนึ่งจะประทับก็เลยจะได้ฟังธรรมผมนึ่ง Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. namāmi. อ้าว แห่เลย นิมนต์ฉลองญาติใหม่ ขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกๆ รูป พระโยมโชเฟอร์แต่ละวัดของพระคุณเจ้าก็รับไทยทาน อ้าว กะเดียวแหม 15 นาที ก็ฟังธรรมผูกนึ่ง ปฐมสัมโพธิกถา โดยพระครูสังฆภาลวิมล วัดบ้านบอน จะเมตตานะครับเด้อ เป็นผูก เป็นผูกไปเด้อ สุขคืนเด้อ ศรัทธาทั้งหลายเด้อ อ้าว เรียบร้อย ปริโยสาร หีบตานก็ม่วน เรียบร้อยทุกส่วน ขอโมทนาศรัทธา อยู่ดีสบายเด้อ รับดี ผ่อนดี นอนดี อ้าว ขอบคุณ นิ้วทองคำ เทพชัตเตอร์ เทพชัตเตอร์จะโต้รุ่ง เขาก็โต้ไปเลย มอบหมาย